konserwacja podwozia w wybranym przez klienta kolorze. Na przykładzie Mazdy MX-5 masa została polakierowana w brązowo-złoty kolor, który jest na felgach tego auta. Całe tylne zawieszenie, zbiornik paliwa zostały zdemontowane, po to, by mieć swobodny dostęp do całej tej niewielkiej płyty podłogowej. Masy trafiły na nadkola, całość płyty podłogowej, jak i przednie nadkola. Zostało to wszystko polakierowane i za chwilę zostanie zakończone suchym, bezbarwnym woskiem z Innoteka. Natomiast tak jak widzicie, wszystkie otwory techniczne są już otwarte i tam został już zaaplikowany bezbarwny wosk, w tym wypadku z Wax Oila, po to, aby zabezpieczyć wszystkie profile od środka. Masa trafiła na całość płyty podłogowej. Jak widzicie, przewody paliwowe czy to hamulcowe, to wszystko było zdemontowane, oklejone. Zachowana jest kultura i czystość. Koreczki gumowe powoli wracają na swoje miejsce. Mamy tutaj zamknięte łączenie blach na zakładek, aby tutaj nie było żadnej korozji szczelinowej. Próg podobnie z zewnątrz został również zabezpieczony masą i polakierowany, po to, żeby tutaj nam się syf nie zbierał pod nakładką rogową. Jeżeli przejdziemy do przodu, to zobaczycie też, że całe kielichy, wszystko za amortyzatorem również zostało zakonserwowane. Tam też leży już masa. Masa znajduje się tylko w tych miejscach, w których znajdować się powinna. Cała reszta fartucha tutaj pod błotnikiem zostanie zabezpieczona bezbarwnym woskiem z Innoteka, podobnie jak przód auta. Tutaj zdemontowany został przedni zderzak, ten przedni pas za chwilę zostanie umyty parownicą i zakonserwowany suchym woskiem. Taki zakres prac na przykładzie tak stosunkowo niewielkiego auta zaczyna się od 9-10 tysięcy złotych netto. W tej cenie jest około 3700 zł w samym materiale. Jeżeli chodzi o ten konkretnie zakres prac, można by się pokusić o rozszerzenie go, o zmatowienie całej płyty podłogowej tego KTL-u i nałożenie jeszcze podkładu epoksydowego po to, aby położyć jeszcze dodatkową warstwę izolującą. Nie jest to konieczne, a ten zakres prac jest już, można powiedzieć, kompletny.